yaumal ahad, pukul 9 pagi, buke pukul 2 doh. Banyok paka duk dakwo pukul 2 ni takut keno gi hospital ramai sakit. Maka Datuk Abdullah kata, lagi pada Datuk Abdullah kata, hari ni tengok ni, doa yang apa, doa yang buke doa dale sini semaye pada, doa hari Jumaat tak apa, doa gapo, doa dale semaye, doa saja-saja kita doa, Allahumma aghisna, Allahumma aghisna, Allahumma aghisna, doa saja itu. Wala taj'alna minal qanitin. Tu Nabi, satu kali tu sahabat mai royak ke Nabi, kemarau banyok Nabi. Nabi pakai tange, doa. Nyata, mari uje doh. Nah, ni dan kita minta Tuhe bagi. Insya-Allah, ud'uni astajib lakum. Insya-Allah dah. Kita pakat mai minta hari Ahad ni, lepas tu belum dah tu minta semua, minta, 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 minta. Lepas tu hari Jumaat ni piya tebah, minta lah tebah tek. Insya-Allah, al-khatib ya, yad'u Allah fi khutbati. Insya-Allah Taala. Lepas tu waktu bek apa dia dakwah tek lah. Waktu bek apa dia poster dakwah tek. Insya-Allah, pakat mari semaye sini. Hak besar-besar sikit lah, insya-Allah dah. Jamiah kerjasama dengan หมู่บ้านใน apa dia, หมู่บ้าน apa dia, Serong, insya-Allah Taala. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sawis sabil. Mai pagi sikit dah, pukul 9 nah. Pukul 9 ตอนเช้าเลย ขอให้น้องๆ hak dak ขับ tu, oh, turun ขับ tu sikit, mai duk start ประมาณ 1 ชั่วโมง insya-Allah dah. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sawis sabil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.